Цо мут хӀалат тула. Бисмиллагьир-рахӀманир-рахӀим. Вроде цабашин бацибу. Раха. Раха, раха. Ай, хицас гумбол. Ва алейкум ассалам ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу. Шукран. Ихил, брат. Молодёжь хазил даля, гьаб. Ва алейкум ассалам. Бухъун жундуну, бицас гумболди бегнуби. Гьеда бах. Щи гьанну бицимжин маха, дабаги гьетӀу бебишин гъага. Бицо бебишин махкура? Ва алейкум ассалам. Ва алейкум салам, гӀолохъаби. Ва алейкум салам. Томскиса заказ беллиж дехъ бичайбу. Ва алейкум салам, рахӀматуллагь. ГӀолохъаби ругда гьикӀса. Алейкум салам. Абсал дилни заказ Томскиса. Алейкум салам. Sen buraya gel. Ва алейкум салам, рахӀматуллагь. Ва алейкум салам, гӀолохъаби ругда гьикӀса. Ва алейкум салам, салам. Ва алейкум салам ва рахӀматуллагь, братишка, кин зовут? Зовут, да, что. Ох, деги. Ва алейкум ассалам. Ва алейкум салам. Абсал дили заказ. Бажиял Абсал дили. Ва алейкум салам ва рахӀматуллагь.